Oi, Cik Siti kopi steng. Adih mak, duduklah dulu. Apalah si muda kau kaju. Sibuk je habis dari tadi nampak dia mah. Antuk selah Mak Pono. Mak Pono nak tantu orang yang sibuk bagai. Apa tu? Nantaralah. Ambo tiba si koi. Apa sambut dia temu tu? Apa cerita gini dia temu tu? Iko Ambo Nio mencuba pula mencari PT dari internet. Bisa pula di internet mencari PT. Ambo yolah satu cik temu tu. Baca orang temu tu. Baca orang tu. Iko gaik koi. Alah baun tanah. Nak lo moderang bodoh. Hande. Ado iselah rabak Mak Pono dun. Wak den bertanya elok-elok yang muda. Karaja wak den lo nambah singguang. Indak membita PT wak den kau sinan doa. Jale-jale kau temu dua. Andak modi tu doh Mak Pono. Bantah tu menjadi panjang lo di Mak Pono ko. Alai pandai Mak Pono bah HP. Mau malah ambo tunjukkan. Pandai lah. Mbak aku bau juang sih tadi kata-kata sinan. Apa dia nak ada nampak sinan? Ande gaik ko lai. Tambah tu tambah sensitif. Antah kama-kama sen painyo. Tabi lo suga ambo deknyo. Iko kopi Mak Pono satangah ha. Hande. Ndak pagi, ndak siang, ndak sore, ndak malam. Paradu mulut se Mak Pono je semudo ko ha. Beko batangka nan dipadai kan sepelenya. Cah parang mulut. Tu beko elok surang. Ate lo ngode orang laki bini nampak di ambo Aduh se macam orang nan datang ke kade ambo ko ha. Dengan bangga kami mempersembahkan Sandiwara Minang berjudul Ota Lapau, episode pertama Mencari Pitih di Internet. Penyelia musik Sriwidya Stuti SSN, teknik rekaman Umul Khair, produser Rismaniar Esos, sutradara Nani Samsu, penanggung jawab Kepala LPP RRI Bukit Tinggi. Nyak kamari Mak Pono dah ke ambo duduk seketik Nak ambo tarangan biar jalih di Mak Pono Sejak tadi malah panik ada. Ande gaik ko lai. Jan manggas juga taruh mak. Tangga jantung ambo beko. Pasanglah balik aku tangga. Bawa ke rumah sakit tu anak dijahit ni doktor tu. Akan tak cari gitu. Ke ambo tarangan ke tidak Sejak tadi lah den tunggu le mudo. Sejak tadi den tunggu kamu do. Marilah. Iko gaik Kalau awak bisa buat video, atau awak masukkan ke internet, bisa masuk pitih deknyo. Apa acara mau masuk pitih ke internet no? Apa acara no? Itu dengarlah dulu Pakai HP malah gaik. Ayo tentu den jape. Mengalo den berangan balik. Ada yang kamu tanya yo. Siapa puluh nan berang ka Mak Pono? Gaik. Aduh. Sudah tu balik. Biar bisa lo dapat PT dari buat video ko. Baca oleh. Yo gaik. Kapiti kancang kilo no. Oh, tu lah yo. Kau ndak jo apa gitu kau makan. Bayi kopi tek citi kau pakai. Aduh, saya tak mudo kau mah. Nak. Nampak tu Mangga sekarang gaik kau. Kan iyo kecek den tunyo. Kalau ndak jo PT, bisa beli sambal bagai di sinan. Kalau mak sinan je mai duit kau. Mangga puluh dek gara-gara PT dek gaik. Dek Allah malah. Kau ndak dek Allah, ndak ka bisa gaik makan doh. Allah nan matur rezeki kau mah. Tentu lo di den tunyo. Jale lo kaji itu di denyo. Awak den pulo nama jai. Oi, aden lo nama jai. Mode ko den ngaji pulo den siswa ko mah. Anak tu mangga 10 balik abi hari ambo ko mode ko tarikh mah. Jadi anda kawajan den ko. Anda kawajan. Jadi perkara si je tadi mah je. Nang kawajan ndak je do. Andeh gaik. Malah marilah nah. Jangan aja nah. Itu apa cara membuat video no? Iko Mak Pono mari ambo tarangan. Dangan elok di. Jadi kalau itu kan semangat lo den jadi malah. Mangko awak mendaftar dulu. Tu. Abi tu buat akun namo no. Abi ajalih data-data awak. Lain jalih Mak Pono tu. Profil namanya tu mudo aja lain ada dia tu profil namanya tu mudo. Ndak ada sangko tentu lo digaik ke profil mah. Akan santiang Mak Pono tu.
Ayolah, Aden kau mudo Aden. Gaik. Ikulah orang badu ko ha. Kadang-kadang mode orang kasmaran. Tibo ba elok-elok, bayu banai lu. Tibo ba cakap. Bacakak kepanjangan saja. Iyo tu tek. Kalau ndak dia awak, paniang mak pono ko. Anda kakak dai awak, pasti dia bertanya ke Tek Siti kan? Yo bana tu. Ko alun kakak dai mudo leh. Mak pono ko kan tibo dahulu tu yo. Absen you liau dulu tu. tu. Bertanya ke liau kaden tu. Ala kamari si mudo yo. tadi tu Tek Siti. Iyo betul tu tek. Aden bertanya, kan dia tak nampak. Ada tu yo ka Tek Siti dia bertanya. Aku nampak amanga kan tanyuan belum. Akan biar lo Tek Siti ko mah. Jaim gai ko kumah yo mudo. Proses Siti ko satu lo. Orang kabar jaga mencari piti di internet. Satu lo tentuin dah. Mak Pono. Kaman cari piti di internet bagai. Nantan tu main Facebook sen tu. Cah update status. Cah tukar foto. Ima karena mu mencetak piti dari internet tu, Orang kadai amang galeh sila. Tu orang ka belanja gitu usah satu-satu lo. Itu urusan kami ko mah. Satu lo. Biar je lah Tek Siti tu mak pono. Kamari mak pono maduk Jadi. Maduk lah kamari seketik biar nak ambil lanjutkan mana arangan caku tak putih tu nah. Alah, antai yo Tek Siti ko. Tak potong semudo menarang kamu. Ada satu-satu lo. Nak jale-jale sin kan tu. Manga pulu ambo na basalahkan di Mak Pono. Ayo orang kan tu. Mak Pono ndak fokus tu yai. Ayolah, ambo cuci bagailah galih di kepalakan dulu Ya tu. Cuci gila galih tu. Rami orang kau beli kopi anang galih tu aku muat. Lanjut mudo. Sampai di mak tadi mudo. Gitu dah mak Mari lah mak. Adik. Kalau lah sudah awak membuat profil di HP bakatu mak tadi tu nah. Ayo. Sudah. Tu awak tentukan you buat video apa awak. Tu bebas tu. Boleh awak nak menentukan video tu mudo. Ya boleh lah apa sen. Asalnya positif jo kreatif. Habis awak buat video tu. Iko. Nampak adik mak gua. Lai. Ada akun orang dan ada sayu nan hobi memasak. Oh iya. Nyo buat video masak-masak. Jadi fokus nyo kama masakan. Iya. Iko ada lo orang nan hobi membengki. Banyak kunci-kunci nampak ada mak gua nah. Iya. Itu iyo tentang motor sen yang dibahas ni. Oh mantun. Tu kalau tamu do buat video kok. Rencana. Kalau rencana ni lah abang orang mak penuh. Mengariklah awak dulu. Besok awak lanjutkan proyek awak yo mak. Jadi sambil fikir-fikir lah mak penuh dulu. Mak penuh rencanakan lah ni buat video apa. Ayolah kau mantun. Oi Tek Siti, orang aku kopi semudo kan biar ada mai. Rasa buat kopi sen no Mak Pono. Ndak ada tambah-tambahan lain-lain tu. Ada tambah ada. Dia air mana tak ada duit dia bojak caku nama. Kalau air tu sen 8,000 nya tu Mak Pono. Oi, ni murah lah mak. Bayar sekali ada mak. Banyak nak cik minyak mudo mah je. Malah keseluruhan ni. Oi Tek Siti. Oi. Ambo kan minum kopi entah pakai talu entah pakai air ni Tek Siti nak. Teh manis lah kalau mantu. Oi, jangan lah. Pakai talu lah cik. Ada teh talu cik. Kalau teh talu jadi malah. Kalau mantu duduklah dulu. Santai yo mau buat anak. Kamari mak Pono cakup Tek Siti. Alun tampak dari tadi le tamu dua. Tamu dua kau sama lu je si Pono. Batu dia tek pasal sama lambu je mak. Alun duduklah heboh minta air lah menanya si Pono. Acik-acik lah dulu pertanyaan kau. Tu nampak di tamu dua tu. Tunya nanti bau tu. Panjang umur liau. Santaku baru buat tanya anak. Langsung tiba liau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh.
Apa nang kaba buat atau nang kaba pasanang ko mak puno? Beko talai lo ambo cerepet lo ambo beko kwa? Aku pita dia lah, Cik. Ih. Pasamu lo jambu nak pakai talu mah. Mantap sekali madu ambo. Tunggu cari. Mudo, ambo lah dapat ide mudo. Membuat video tangga. Apa tu ide mak pono? Ambo kamu membuat video tentang batu akik. Batu akik. Itu ide den doa. Hebat dengan mudo. Hebat. Kreatif badan kau mudo. Ayo, biar gaya kan yo kreatif lah. Wes, mantap mak pono. Oh, mantap lah. Ide cerdas tu mah. Berbeda awak dari orang. Jadi ba rencana mak pono tu. Mode mak pono membuat videonya. Mode ba aku mudo. Kan tinggal di videoan selenyo. Batu akik den ko Mode batu akik den tangan ke. Ada lantik-lantian tangan den ko Aja mari den ko Kan mantap tu Amak pono nan ambo hormati. Anak mode tu saya buat video no Atu hal. Banyak nan kadi fikir selain tu lai. Tu mode ba adik mudo. Ha. Kan membuat video, anan penting kan ada gambaran di mudo ko Kan lah batu den tu Adi malah tak salah den lego Oi gai, manggas juga. Cah manggas. Danganlah amudi. Kalau mak pono membuat video, tapi ndak ada keterangannya. Tentu bisu senyo. Mengerti orang tu gai. Oi gai. Membuat keterangan ba aku. Mode orang sakit saya pikir kita pakai keterangan. Atu orang rumah sakit pakai keterangan tu mah. Baalah gai ku. Kalau ndak ada keterangan ndak tertarik orang beko gai. Kalau ndak tertarik orang, tentu orang ndak kaman nonton video mak pono gai doh. Ponek-ponek je mak pono mau buat video beko. Alai jelas tu gai. Dah sampai ke ni dah jaya. Lah. Mulai lo balik ikutlah orang berdua ko. Ayo. Rinyo lo. Allah gai rinyo sama buat ibu tadi. Nan kadi pandape tanyo cali lah. Lah manggas malah manggas. Aku apa sana mak pono Aku setamudo gai ka. Minum lah gai. Ayo. Biar nak ambo dagui lah terago angik-angik kali. Indak manggas tarui. Aja jadi aden menunggu pesan dari tadi lima. Akini ko bertibo. Alah kari yang aku ngono ko. Lakuan aden ni. Karang ko ande ko. Jangan di mak kono dulu lah capek lah dia membuat ko Iyo. Dulu lah ambo mamasan cakul lah. Naik lo. Anu kudian dari ambo tibu tu. Tambah lo ko minum kopi atalu lo. Apa dua lah amai minum lah aku. Masuk tahu saya masih tigo masuk tahu lo mat. Kecil ni orang manggas. Saya tahu saya masih tigo mah. Hei, sabarlah Tek Siti. Tek Siti, abang tu nak tantu sen gaik ko mah. Anu memang pak emosi ko mah, tantu orang budak gela putih. Nak manggas tadi tu budak. Anak mantu doh. Biarlah dia pergi ke dapur lah. Oi gaik, marilah. Mana HP tu nah. Biar nak ambo jalihkan. Simak elok-elok di. Jadi malah mode itu mula dari tadi. Ada ni salah-salah. Jo. Sudah barekan video batu akik tu nah mak. Pono. Ya. Tambahan judul pembuka videonya. Ya. Sudah tu tarago barekam mak pono menjalihkan puluh atau magiah keterangan puluh tentang batu akik tu. Sudah tu putik puluh pas lah terakhir video tu. Pamit istilahnya gai. Mantun. Mode itulah macam den stik. Mantun sedoma. Beko ndak takana batanyo puluh balik. Panik mah. Menjalihkan itu saya taroi. Indak lah. Aden kan santiang. Aden ko. Tunggu je. Cetek dulu. Endak tu ah. Aku ndak dari tadi mencatat gai. Kan maulang lo ambo menarang balik tu. Kade halo nyomudo. Tarang lah balik tu halo salahnya. Bapa halo mudo tu mah. Hehe. Aduh senjawik gai ko. Aden nanti yo aduh. Marilah. Biar nak ambo tarangan dia. Ambo ke pulang lai. Aku lah asar lo sebentar lai. Tunggu je lo. Malo kacamato dia tadi ko mudo aja bagagaram tu. Gaik ko lai. Aduh saya taruh salah awak mangicik. Ran. Ancak update status cik lai. Alah babini, alah baranak pulo, asok kekinian pulo, apa ke update status sebagai. Ayo. Alah sok-sok lo mak puno. Mending lah ambo pada mak puno. Orang update status senyo. Anan mak puno update tambah kawan jo anak gari orang. Akan lalu mo gai. Kan kalau menambah kawan akak dia alonya tu.
Salah emang di sini. Indah salah. Mama lagi cuma turun gua. Le nampak mudo aja magara. Jo mudo nak nampak dia ni gua. Matan tu dia ambo. Nampak senindak doh. Lagian ambo sibuk japi. HP ambo le baru kan mah. Ndak urusan ambo tu bagai doh. Cari bana lah dulu. Tinggal di jok motor bagai ndak mak. Ndak ada bagai di jok motor tu doh. Ada yang takkan mana kacau motor dia bawa kemari dari rumah. Iya namanya awak lah gaik. Kacaku den. Iko katanya ada jo ha. Tapi kacau motornya ndak bersungguh kotak tak ada sabu ni. Lah jale mudo. Apa lu lah gaik ko. Sibuk saya dari tadi. Awak sedang sibuk gai main edit video bagai. Atau jatuh bagai di jalan kemari anak gaik. Anda lama perasaan den ko aja. Woi mudo, aja magarah jo ha. Ijan jandok lo kacau motor den dong. Indah ndak kait. Akaluala tapi sugare meko mudo. Mudo elelo mudo. Amang apulu ambo kama pagarah nama puno. Anda mampak ai bagai tu doh. Banyak kerja ambo lai mah. Kacamata nan hilang. Awak pulu nan dituduhnya. Awak nak tentu manga-manga bagai doh. Indak mampak yang kecil sinan. Kalau indak ado kacamata tu mudo Aden ka membaca ke tak bisa membawa motor kai. Asal pele se tu mak kecil mudo. Apa pulu lah ku ha. Dari tadi mai ibu se ku ha. Gaik ku nu te. Ujung jangan amu urang kamari beko balanjo ka kadai ambuku ha. Mak kono justa mudu ku ndak baranti berdebat. Apa? Apa tu permasalahannya lagi ni tu? Bae bu hanju. Iku ha. Mak pono ko kacamatonyo ndak pasobok. Ajam bagara. Ambo pulo nan dituduhnya dek gaik komandoan. Pampagarahanyo. Kan itu dua nak manga si ambo denyo. Cuma tu dia mudo. Itu nanta sangkui di atas kapal lo tu gai. Jangan caliatlah tu. Tu ada kapal caliatlah tu ayo. Jaleh tu. Orang jangan disalahan yo. Kan kacamata dia dua-dua orang. Malu seden ande. Di kapal lo dan kira ande. Ailah malu. Ai tentu dia gai dulu nambah kecian nan sadale di atas kapal lo mak pono. Ndak tahu perhatian bagai di sita mudo dia yo. Ambo sibuk sajak tadi main jo HP ko. Mata cari dia ambo. Gaik ko. Ambo pulang lai. Bara belanja ambo tu Hotel City. Oi mudo. Jangan surui lo mudo. Ai ko alun jadi baca tak nan tadi le. Muda-muda itu nak bisu-bisu age lah awak sambung mak. Ambo pulang lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beratus Siti. Aku pita dua tadi. Nak do nama tambah lain. Tu bak warga nak makan. Asal puluh ribu tu mak penuh ah. Aku lebih tipas sama ke. Abang ganyi sudah. Kadang-kadang mak penuh tu. Cah tabik suga. Ha? Lah sabar pulu si mudo maduk imak penuh. Lagi mak penuh. Lah bau anda elok capek berang-berang tudo jantuangan beko mak penuh. Kami tu konco nya Kak Siti. Anda indak bagai tu doh. Alah hambo ke pulang lah. Ndak lasuh kalau ndak ada semudo reko. Makasih Kak Titi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam mak pono. Sebana-bana mak pono. Ndak ada si mudo nan inyo banyak. Tibu si mudo amode dulu. Ndak nampak si pono dinyo. Alah tanyo-tanyo se taruh. Aku yulah pani ambo madu urang nomor 2 ku ah. Demikian tadi Sandiwara Minang dan berjudul Otalapau episode pertama Mencari Pitih di Internet. Mak Pono diperankan oleh Fadli Sagita. Tan Mudo diperankan oleh Budi Sasmito. Armayati sebagai Tek Siti. Sampai jumpa.